Bagong unit. Bagong unit na naman to. Isa lang yan. Ito guys, oh. Yung mga pananim, oh. Oh, malinis. Dito may prutas dito, malaki. Ito. Ito. Guys, oh. Yan, oh. Oh. Malaking bunga. Ito pa, oh. Yan. Dami. Dami yan, oh. Ito, lalo na ito. Laki, oh. Oh. Wow. Oh. Bunga.